channel. So hari ini saya akan bawa beberapa kisah seram ya. Sebelum saya mulakan video ini, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini, karena subscribe Anda itu sangat berharga bagi saya, oke? And without any further ado, let's get into the story. Tajuk yang pertama ini adalah, kamu ada rasa apa-apa tak semalam? Jangan tajuk dia membuatkan kita bingung dengan cerita dia. Oke. Sumber ini saya dapat dari uitm.com. Oke guys. Dan saya letak linknya di description below. Nanti kamu tengok sendiri pun boleh, baca sana, atau kamu dengar saya bercerita. Ya. So ceritanya seperti ini. Pada malam pertama, sekitar pukul 1.45 pagi, saya beritahu pembantu rumah saya supaya matikan lampu dan tidur. Dia tak dengar apa-apa yang saya katakan dengan jelas, jadi dia pun lalu di depan bilik saya sambil bertanya, "Mama bilang apa?" Dia berdiri di depan pintu bilik tidur saya sambil saya memberitahunya agar lampu dimatikan dan terus masuk tidur. Tiba-tiba kami berdua terus senyap dan tercegat. Saya tanya, "Kenapa Nurul?" Nama pembantu saya. Dia cuma katakan, "Mama, malam ni bisa saya tidur di bilik Mama?" Saya pun cakap, "Boleh." Jadi pada malam itu kami semua tidur di bilik saya, termasuk anak-anak saya. Pada keesokan harinya saya tanya padanya, "Kamu ada rasa apa-apa tak semalam?" Dia memberitahu malam semalam apabila dia berdiri di luar bilik tidur saya, dia rasakan seperti ada benda lalu di belakangnya, seperti berangin. Pada malam kedua, anak saya pula yang nampak. Ketika waktu maghrib, anak lelaki saya yang berusia 7 tahun berkata dia nampak lembaga hitam lari dari dapur, masuk ke bilik tidur saya, dan sewaktu ia terjadi, saya berada di dalam bilik. Dia lari sambil menangis sekuat-kuatnya dan berkata, Mami, there is a ghost in your room." Saya terperanjat. Saya beritahunya bahwa di rumah tiada hantu dan mungkin dia hanya agak penat. Pada malam ketiga, saya baru balik dalam pukul 3 pagi. Anak saya bangun dan menggesa agar saya tidak meninggalkannya seorang diri dalam bilik, serta tanya-tanya dalam hati, "Kenapa budak ni berkelakuan macam ni?" Saya langsung ke dapur nak ambil air dan anak saya ikut sambil berjalan nak masuk bilik-bilik. Dia terus pekik sekuat-kuatnya. Saya angkat anak saya dan tutup bilik tidur. Saya pun tanya dia kenapa dia berkelakuan seperti begitu. Dia beritahu saya bahwa dia ternampak lembaga putih tanpa kepala lalu di belakang saya ke hulur hilir. Saya langsung hidupkan lampu bilik dan pada malam itu saya dan pembantu tidak tidur langsung. Selepas 2 minggu kemudian sekitar pukul 10 pagi dan saya masih tidur, saya tersedar karena saya terdengar seperti ada seorang budak yang berbisik ke telinga saya. "Mak, nak susu," kata budak tu. Yang herannya saya boleh tercakap dengan dia. Tanya Nurul. Entah macam mana saya terperanjat lalu tersedar dari tidur dan saya ternampak seorang budak perempuan di dalam bilik saya sambil berdiri di hujung katil sedang memerhatikan saya. Badan budak itu kotor sekali. Seluruh badannya penuh dengan lumpur yang separuh kering. Dia merenung saya apalagi saya lari sampai tersungkur sambil memekik nama pembantu rumah saya. Pada hari itu saya tak masuk dalam bilik langsung. Selama 2 hari selepas kejadian itu, rumah saya senyap, tak ada benda pun yang mengganggu kami. Tetapi pada malam Jumaat, semasa saya hendak masuk tidur sambil terlayang, saya rasa seperti ada benda memegang kaki saya. Saya tepis dan pusing ke kanan. Kaki saya masih rasakan seperti ada benda yang memegang. Kali ini ibu jari saya ditarik. Saya cuba hidupkan lampu tepi katil dan pada ketika itulah saya ternampak sosok lembaga hitam di tepi saya dengan mata
yang merah dan suaranya yang garau. Saya terus pekik dan lari dari bilik tidur saya. Ini bukan saja gangguan yang pernah berlaku ke atas diri saya, pembantu rumah saya pun diganggu. Kadang-kadang pada pukul 4 pagi, pembantu saya akan mengetuk pintu bilik saya sambil bertanya, "Mam, mau apa?" Saya pula akan menjawab bahwa saya tidak memanggilnya. Dia kata dia dengar suara saya memanggilnya. Selalu juga bila tiba waktu malam, kami semua akan mendengar bilik tetamu saya semacam ada orang sedang membuang barang, seolah-olah sedang melemparkan sesuatu di dinding. Kadangkala kedengaran seperti ada benda yang pecah. Tetapi apabila kami periksa pada keesokan harinya, kami lihat tidak ada apapun yang pecah. Rumah ini baru setahun saya duduk di sini. Jiran di sebelah ujung saya memberitahu saya bahwa jiran sebelah saya terjun bunuh diri kira-kira seminggu sebelum saya berpindah ke sini. Kadang-kadang macam-macam lah benda boleh terdengar. Cuma saya kuatkan saja iman, ini rumah saya takkan mengalah. Coba bayangkan tiap-tiap malam ada saja yang terjadi di rumah ini. So guys, itu saja cerita untuk hari ini. Jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini. Dan kalau kamu ada cerita seram, kamu boleh hantar ke link email yang ini. Nanti saya akan bawakan di next video. And guys, thank you for watching and goodbye.